Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan lamarjan nangkevanpithu la-ik henlo. Muku Production YouTube channel ahin pen kambodapon alamarjan Punchak Binong. Nanglitum jongsi labangso alamarjan full movie langlonglelang pulote nanglitum Muku Production YouTube channel along nanglitum humri damlote hadak thek-ikpon longji. Tangte labangso alamarjan aputhak le asapso chethan damlonang. Punchak Binong labangso alamarjan along casting ilitum thekpon long lake Karbi Anglong angbong pen ongnam chethangtong cheparjan abangphu Joyram Bey lapen cheparjan abangpi Hunmili Teronpi alanglitum pensi cheparjanpon. Labangso alamarjan along lunjir kelun abang mate singer alanglitum amen la-ik henlo Karbi Anglong angbong pen ongnam chethangtong alunsepo Chingbai Tisso. Anparta lunsepi Manim Kakropi alanglitum pensi lunpon. Anparta labangso alun recording mate music kebidun lake Horen Tokbi Bihai Studio alangli pensi klempidun. Labangso alamarjan along choreographer lapen editing lake Jotson Bey alangli pensi klempon. Producer lake Mukrang Terang alangli pensi produce pon. To tangte pini lamarjan ke la-an le ington-ikkoklonang, nanglitum channel abang kevang milang pulote kanghon pen subscribe non, like pinon lapen langmesen pulote comment along than pachini-iknon, kardom.